Kanino to? Sa'yo. Ako? Ayan, sa'yo pa yan. Eh, Pachi. Huli ako eh. Kulay na huli. tako. Open. At, ako naman. Ano ba naman yan? Wala na naman. Bumalik. Girl. Ito. Ang lupet. Sige. Okay, lalabin na. Ang lupet. Oh, walang bumalik. Isa. Ay. Lalabin na lang ka na. Wala nga, bumalik eh. Yes, anak. Wala na rin. What do we do when we woke up tomorrow? Diyos ko, lagi naghahanap ng activities pang anak ko. We're gonna have, I don't know What? yet. You can take care of Puma first. Mama has dialysis in the morning. Kailangan pa lang. Gina. Si Mary. Wala kayo dyan? Pero pag meron, nakuha namin yan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Ay. Pagkakaano ah. What eh? Otso kalo. Talaga si Pandara ako. Ang cute. Ebon. Aga, ha? Pom. Aga ha? Gusto ko yung kanta na yan. Yes. Oh. Aba. Kalera. Nye. Is Mom and I coming? Soon, anak. Soon. What time? Ano daw? What time is mommy may coming? Maybe between... Maybe 8? Ang tapon. 3 car. Ricard. Ano ba yun? 9 ba? Yes. Ay, ay, ay. Ay, sagasa. Ay, yan. Hoy. Mabot, ah. 5. Kain ng kain dyan. Hindi ka pa bumubunot, no? Bumubunot ka na ba? I think. Good car. Oh my goodness. 8 car na naman. Mhm. Pulot.
isa. 2, 4, 6, 8, 10. Ina mo. Ano naman to? Itong barahan to. Ay, hindi ko maintindihan. Wow naman. Just color. Agoy. 8 balls. Wala ng 8 balls. Wala pa ang puro to. Kung ano yung nabubunot ah. Ayan. Ay, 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 ay. Ang bunot. Back to back. Kala mo. Ako din. Pangit. Ang pangit ng barahan. Sino? Ano na lang? Tita. Taba. Ito pa rin. Tawi. Yes. Pwede ano ba? Ah. Yun lang. Yeah. Ito na, mother. Yeah. Ilan? Lola Bren? 3? Mano kayo eh? Ay, ako ba? Opo. Sorry. It's okay. Oh, kumuha ka na? Opo. Bakwa na ka. Naman. Bakwan. Ana? Tita. Ay, sandali. Hindi, ikaw meron ka pa? Wala na. Wala na. Nagtatapon ako. But you're going to Canada. I know, 6 days. Wait, I guess Wow. it's 5 days left. Is it? Yeah, because 20 plus 5 is 25. It's because it's 20. Oh yeah! Wow! Ano? Oh, galing naman. Go! Kailangan ko yan. Kailangan pala niya. Oh, pick it up, please. No. Sarap. Malamig dyan sa bar. Ano ba dyan? Winter. Galing Alaska naman. Mataas-taas yung lugar dyan. Dito ah. Sing katapa mo? Yes. Na-appreciate ko pa yung snow dito. Girl. Hinanam-nam. Nakakong kusyete. Aba! Aba.
Mariel, huy! Baka maybe before the 50. Ay, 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 ay. Puki ng ina mo, baka meron ka pa niyan. Baka may natatago ka pa dyan. Ay, maraming to. Oh, la. Ay, pusang gala. Sarap naman. Ang galing. Galing mo magpa... Ano, tita? Before the 5th to, oh. Ano na yan? Nice. 8 na. Anak ng tinapa. Naku, eskalera si Pachi. Sige, bunutin natin yung 4, 5, 6. Na bones. Tinapa Bong. Ulot na. For the 5th, ano na? Hang. Kawawa naman. Bitawan mo na yan. Putang ina sinasabi ko. Ay. Wala akong sinabi. Putak ina. Buiset. Yung ano mo. Hindi mo na mabubunot yan eh. Kung hindi ka nagkang. Lalim ah. Tangkin. Buiset. Ay, 3 pa. Ay, salamat. Naku. 7 ka. Ah, buo na yan kay Mary Ann eh. Ang galing. Wala. Kaya wala akong sinabi. Ano ba? Diyos ko Lord. Ay, Diyos ko Lord. Patsaw naman ako, Lola Belen. Before the 5th to. Uy, ang girl. Huwag ka magalala. Wala pa to. Before the 5th. Wala pang kalaban. 7 balls. Down. 7 balls down. Tinapon ko din yan. Ay. Oh, andito na eh. Well, you'll never ever find me. Ayun pa. Oh, fresh. Buiset. Ay, hindi pala. Saan fresh dyan? Hindi nga pala. Dan na dalaw. Ikaw na naman. Oh my God. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh. Nabunot. Ay, naku, marami to. Kinamels ka. Mali. Maling diskarte. Nice. Maling diskarte. Lagi sa akin yan, patatlong araw na. 3 araw na ba? Tangina, wala pang puro. Giyatay. 7 ulit. Alam ko lang, inipon ko yun. I know. Ciao naman ako, Lola Belen. Anak ng tinapa ko. Ciao girl. Para mamuro itong baraha ko. Puro ka na eh. Ala ka. Fresh. Oh my goodness. Fresh ba Hindi yan? oh.
Hold the fifth, Inday, oh. Ay, nako. Agay! Palta mo na yan kung before the 5th wala Nagpalit pa. na ako. May Ito, try ka na ba? fresh. Wala pa rin. Woo! Diyos ko, Lord. Tabla natin to. Walang pa. Walang ano Fresh pang baraha to, ko. Wala pa. 6 balls. Tinapon ko yung 9, di ba? Reset, di ba? Ah, nabuo. Swerte pa rin. Ah, nagbiyak ka. Oh, biniyak ko, di ba? Aha. Tapos tangina na, Dumating. ko yung paninit ako. Ganun talaga. Ganon din. Ay, naku. Wala. Ano yung ko yung 6 balls? Tapong ko, fresh yan. I know. Tabla natin to. Oo nga, tabla. Tabla. Anong pwedeng pulot dyan? 7 Ibon. car. Ay, ayaw, ayaw, oh. Sige, tama na na. Ayaw eh. Sit down! Naku, Diyos ko, Lord. Tangina na buo, 3, 4, 5. Ang puking ngigit. Tangina buo. Ano ba naman? Tatlo na yung 6, di ba? Oh. Ito, oh. Ah, kinuha. Sino ko. nga niya eh? Worker ulit. Tabla, tabla. Tabla, tabla. Ito ang bago. O, Lola Belen. Luma. Wala. Bago yun eh. Ay. Baka yun ay inaantay mo eh. Ayun nga. Kaya sabi ko, binibigay ko na sa'yo eh. Artimbog eh. Oh, ito bago. Ayun. Paningit. Single ako, oh. Eh kasi nabunot ko 1 ball eh. Di syempre, Oo. 3 balls din ako eh. Oh, ayun na, oh. Anong kaling natin? Oh. 9 car? Buo to eh. Ay, wala akong 9 card. For the fifth. 5 lang. Ang ina si Pati laging nakakaano sa 3. Saan? 3 sticks. Buti nabunot ko. Dapat Mariel, kaya namin the remote, anak. pilihan ko yung 3 balls. Hindi ka napalit. Nagpalit ako yung 7, pinalit mo. Mariel, Eh, kasi dulo eh, di ba? Uh-huh. Kachi. Thank you. Don't just put it there, nak. 7 ulit, chi. Walo. Open. Excuse me. Pipi. Pakiraan Oh, po. 1 pla. Dalas ng Wala na one naman. yan ah. Saan? Dito. Ay, Laging kulang. ano. Sorry. Okay. Laging wampla doon ah. Dalas na. Dalawa. Sinong mano? Ako, back to. Back 1. Back to 1. Ito. Okay, back to. Grabe naman. 13 na siguro to. Siguro lang. Wala na. Sino ba? Wala pa. Wala pa. Pachi. Wala. Ay. Alexa, Walang play kumita. Filipino wala, music. hindi. Oh, okay. Sorry. Sorry, Alexa. Joke lang. Alexa, off. Sa S. Alexa, off. Alexa off.
Di na pambarado. Sakit lang. Aga naman. 7 pairs eh. Tapos dikit-dikit pa. Chow pong. Ciao. Ano tapon? 6? Pang ina. Nakalimutan agad. Parang daming ano sa gitna. Kaya, popong, chachaw nga, upopong eh. Oh, ayan na. Bigay na. Thanks. Hanggat maaga. Balls. Ay, tabing. Ba't ka nangyayalam, Elad? Ano na po pala? Pong. Stop! Oma, you can't lift anyone. Or, before the fifth na naman, no? Uy, Aba. Delix. Delix. Delikado tayo dun before the fifth. Ano? Ganito ako, ah. Delix. Mag-permis ka before the fifth. Gandahan mo permis mo. I know, right? Tapon mo 3 balls. Tinapon niya 3 balls eh. Tsaka na magtimbog siya dyan. Ang nag-tribbles ka. Paano kung chow niya yun? Sinawag yung pala yung timbog niya. Oh, Ano? timbog mo na. Kasi wala nang before the fifth eh, kaya pwede mo na itimbog. Huwag mong bunutin. Mas unula ng puta. 3 balls yung tinapon ng biya. Kaya Wala naman eh. Siya nagtap ng 3 balls eh. Ay, naku. Chow ko yun eh. ang alin? 5 sticks. Ay, Yung salamat. ano? Chow ko yun eh. Wala. Ay, gutom dun, ah. Lumakas na naman, oh. Before the fifth. Oh. Ang bata ako, hindi ko alam. 5 balls. Anong Ay, plano sa bahay. ang before the fifth, hindi na. Ayun na, Lola Belen, 9 car. Oo nga, kailangan ko yun. Kanina. Kunin mo ba? Hindi. Eh, kukunin yan, Kanina. timbog na. Timbog na. Kanina kailangan. Puro ko single. Hindi pwede. Puta. Tang ina eskalera oh. Parang mukha, oh. Ay. Wala pa tong barako gyatay. Oh. Ano ba yan? 5 na naman, no? Galing. Mother, pahinga ka muna. Masyadong buenas dyan, ah. Palitan, People. palitan mo na yan. Oh, ka-star pa lang natin, hoy. Pwede pa. Nga, hindi pa pwede. Masisira. Mm. Tang ina, hindi makabunot ng flores ah. Stop mo na yan dyan. Agay! Nako, eto na. Bigay mo na yan. Oh, tita. Oy. Lusot ka na naman. Ako na yung flores eh. 5, oh, 4 naman. Ano ba yan? Flores! Siya nagtapo ng 3 eh. Oh, tang ina. 2 balls. Tinapon ko na yan po. Taragis na. Flower chi, oh. May iwas eh. Flower uli. Agay! Agay! Pulot na yan. Pupulot Ay na. na, pulot na yan. Ano ba, man? Ayaw talaga. Palit. 2 sticks. Ay, Ang mali. putang inang to. Tang ina. 4 balls. Ano pa lang, ano. Tama naman. Agay. Hoy! Finally. Nagpalit kayo no? Yeah. Ah, gusto yung palit Kasi eh. kailangan ko yung 3 stick, eh, itong pinaano nyo. Aha. Nag-single ako. Ah, paningit.
No. Ganyan na puro ko eh. Kaya nga, di paningit Yeah. na. Pero nagsingit. Aha. Wala, di ko kasama ko yun. Tama. Wala ko. Ay, Bruno! Hindi! Siya! Natapon mo yun. Oo. Single na. Oo, 5. Ayan. May tira na kayo sa gitna. Lagay kayo dito, lalo ba? Ay, hindi mapalitan yung baraka ko. Paulit-ulit yung bunot na bolsa. Akin din eh. No? Nakapon. Shit, eh. Buwa na tapon. Iangat mo yan, tita. Mariela, can you hand me my phone, please? Open. Thank you, anak. 1 o'clock. Diyos ko talaga nasa gitna. Nag-open na kayo, Lola Belen? Yeah. Okay. Okay. 1. Dos. Dana. Ano ba? Ang ganda naman. Back, Lola Belen? Teka. Okay. Baka na natin, Elad. Dana. Okay. Dulo. Dulo, baliin mo yun. Lana? Dulo ng walang hanggan. Dulo. Tabla natin to. Sige. Uy. Oh, sige. Ba? Diyos ko, wala ako niyan. Bunutin ko. Ay, ay, ay. Ha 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 ha. Ay, pachi. Ito lang ang meron ako eh. Wala. Ito lang. Oh. Okay. Wala. Meron bibigay ko, promise. Boy, thank you, bird. Thank you, bird. Wow, wow, wow. May balls na naman kita. Mm-mm. Diyos ko, Lord. Mm. Pong. Oh. Ano ba yan? Ah! Parang tatago nyo pa. It's hunting. Ay, Native ko sana eh. I know. Paparamdam eh. Anak lang. Ano yan? Chong mo dyan eh. Ayaw. Ayaw bumunot eh. Biyak na. Pre. Hindi makaano dito sa babae na to eh. Yung makachaw. Mhm. Ako din, Lola Belen, kachaw. Kapong. Sige. Wow. Pakatabon ko lang yun. Wow, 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 wow. Wow na, wow. Ay, ay, ay. Parang fresh yung binigay. Yung pagkakalam ko, tinapon ko din. Fresh na fresh ah, di ba? Sige na nga. Fresh na fresh. Ciao. Ay, ay. Hindi makachaw kami. Ano naman? Bunot ano. Mhm. I'll make you a cupcake.
Okay. Apat to. Galit pa eh. Mhm. Ano Ikaw ba? naman dyan. Ay, nako, fresh na naman yun. Nakakahiya ah. Parang nakita ko na yun ah. Tinapon mo eh. Naaalinod mo eh. I know, work. Diyos ko, Lord, ang pangat ng baraha ko. Pagano. Gandahan mo. Pagandahan tayo ng baraha, Diyos ko. Tapong. Agoy. Tinapon ko na yung 6-8, diba? Hindi ka nagantay. Ay, poke ka. Agoy. Ikaw lang kung ano gusto mong mangyari yung tumbra ko eh. Hinihingi Oh, ka girl, oh. dyan. Baka pung mo yan. Ayun. Ayun. Sarap. Paningit. Panjingit. Evelyn, ciao. Ah, Putang ina. Anuhin ko naman to. Ay, puta. One car. Putang ina, mali. Pulot. Ba't ba yung tinapon ko? Ay. Ay, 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 ay. Pulot din. Ay, ay, ay. Pulot. Baka. ayan o. Meron ba? na, Okay, sorry. Tinapon mo nga 8 eh. Hindi, baka kaya abot sa'yo. 5. Favorite ko yan. Oh my G. Ha? Ay, ay, ay. Ito na naman. I didn't hear you, anak. I think I sent you something. What is it? Tapong. Uy. Oh, oh my. Agoy. Pulot na Are you to. serious? Wala pa. The dog? Ay, sa malosep. Ito, sinasabi nila. Sige. Diyos ko, Lord. Diyos ko, Lord. Diyos ko, Lord. Three. Tabla. Tabla, tabla. Ang kapal ng mukha. Diyos ko. So Tapong. annoying. Oh. 3. Back to back. Oh my God. Tinapon ko yung 2, di ba? Oh. Open pa lang ako. Paano yun? Back to back. 5. Dadating ko. Walang pasabi. Bakit pula? Kaya nga. Sa Lola Benita, kayo po. Sasabi dadating ko. Can I inform? Okay, Mary Ann. Dadating ko. Oh, meron. No clock. Well, kulang ang bayad. Girlie, diretso mo nga yan. 3, 6, 7.
Tita, dos po. Binayad ko ah. Yan lang oh. Piso lang. Hold on. Mhm. Ano lang. Back. Nasa akin na naman itong favorite ko. Oh. Teka lang. Ah! Pang-apat na yan. Ah. Pong. Siyete. Ito din. Oh, pong. Tagal na. Delicate to ah. For the fifth na yun. Wala pang Flores. Wala pa to. Dapat lang. No. Ay, Flores. Tipid-tipid na. Isa pa. Agay. Tapon. Mhm. Sayang. Kaya wala yan. Mhm. Woof! At tipid na ng 16. Tama. Mama, just leave already. I said just leave already. Wow. Abot, tita. Diba? Leave, Mom. I mean, just leave the wall. Abot. Five car. Ay, sarap. Seven. Tanginang. Puta, kalak manupis. Panini. Dalawa na yung sa akin yan. Ako, ito isa. Mhm. Swerte. Last na yun. Aha. Wala. Ano to? Formative na naman yan ah. 10. Hindi ko na naman yun. So, Sarap. pindot. Lola doon. Sarap. Kaulit. Kaulit. Oh, kala ko siya. Kaulit. Pindot. Pindot ulit. Okay. Pag-quit ka din. Pa rin. Sila ni Mama nagpabuti. 3, 6, 7. Mom, I want to eat now. Okay, hang on. After this deal, okay? Can I have rice and cheese? Yes, you can have rice and chicky. Say ito, Lola doon. Shwangit. Excuse me. Okay, open. Open. Open.
ka lang, ha? Gusto niya. Baka ulit. Wala na. Pangit. Daw. Stop it. Ano itatapon natin dito? Wait. Sandali. Sige, ito na. Dami. Permission. Permis, baka ma-before the 5th. You're so funny. Ayan. Ulit-ulit, ano? Ulit. Itik ko lang itik. Hindi to. Ato, itik. Ready ko itik. Pong. Pong. Back to you. Na yan. Baka buo. Baka buo. Fresh. Sumayaw Ako, tayo. pasaw, I like. Katsaw mo lang ah. Kahapon pa to. Ang Okay. Sure ka? pinag-isipan ko pa. Sige, ano yan? M&M's. M&M's. Oh. 0.4. Aga naman. Ay! 4 lang. Qualified. Yes, anak. Sayang, sayang. Ilang sheet? 5 qualified. Ginastos ko na. Hindi. Lugi. Nakakuha ng pambayan. So good. For the first time, Puro ah. ng pagkain si Martin. First time yan. Sawi na yan, mother. Sorry, tita.
7 pairs na sa akin. Puro ka na? Napapala eh. Either 7 pairs or hindi eh. Convertible. Dalawa lang. Ay, chow or pong. Doors open. Steady ka muna dyan, girl. Ito, layo-layo ah. Galit-galit. Galit-galit. Ako na na. Back Kasi one. kumain ko na. Lilito ako. Okay ka na, tita? Wala ka na, Chi. Saglit lang, saglit. Isa. Back one. Lana na. Lana. Siete. Na. Naiihi ako. Ay, panapon. Pong. Bird. Pong. Oh. Ay, salamat. I know, right? Five din. Ang tapon. Five Five garden. Saglit lang. Di ka nag-ano niyan. Ay, nakatapon lang ni Aunt Erin. Oo. Wala. O, ikaw na, mother. Ikaw naman. Ano ba naman? Oh, pati. Eh, nakatapo ko lang yun. Ay, ito yan eh. Oo nga. Oo nga. Lalakbay pa. Lalakbay. Joke. Oh, Ay, say. siya. Chow nga pala niya yun. Eh. Nakakalimutan. Minsan na. Ay, ay, ay. Dami. Talaga Yun, di ba naman, malayo dyan? favorite yan eh. Hindi. Wala kasi sa gitna eh. Pagkar. Siya ulit. Oh. Agay.
Ay, ay, ay. Madami na naman yan. Fresh. Ay, fresh. 7 pa rin. Ako naman. Tsaka naman. Ulit-ulit. Absik. Diyos ko, Lord. Ay! Pulot. Pulot ako na yun, ah. Bebe! Palat-palat. Mariela! Yes. Come here na. Anak ng Okay. ah. Sit. Where's your Stanley? You get here. Come here. Eat here. Nang tinapampatis. Isa lang, tita. Ay! 369. Ang ina mo, tinapoy 6 balls, di ba? Back to back ako. 4 lang. Kaya nakatouch na. Maria, oh, check first. 4. 3 na eh. 3 binigay ko sa Jake. Kaya ilan? Ah, okay. Bang, umabol ka ah. Nauna pa. Nauna pa sa titik ko. Ilan? 5? 5. Ha? Roma. Fine. Fine. Hindi pa tayo nag-double, ano? Hi, Puma. 3, 7. Last time I was here with your brother. I know. Why? Maria, where's your Stanley, anak? Where's your Stanley? Nakuha na kayo, Lalablin? Yeah. Ouch, huh? Tama ba? You're matching. Kuha ka na. ano? Opo. Okay. Back one. Diyos ko, Lord. Oh. Na here Wala yan. na? Hold on. You said she's not here. When you came in. Wala rin. Yeah. You don't know where she's at? Teka. Ay, ano ba to? Diyos ko, day. Hold on. Ah, Pum. ano po ito ah? Still. Chow pa yan. Kain ka yun. Bola, bola. Need to braid your hair. Yeah. No Just, thanks. I'm asking your mom. You get haircut. Oh my god. Puma! That's not cool. It's only owner food. human food. Oh my. Look fat. He likes to eat. Obo. Cash and chicken. Two sticks. I don't really like KFC. Oh wow, why not? It tastes to my boring. Boring? Boring. Kasi yung Miss Ding. I said chicken.
Miss, baka may bumili for the pip. Ishti. Wala. Puro na yan. Is that KFC? No. Ay. Wala eh, wala Churches. kang puro. Mera. Okay na lang. Paksiw yan. Paksiw na bang Ito. Pansit. Palabok. Ay. Why? I almost call you guts. Huh? Why? What did you say? I almost call him guts. So small, yes. Oh, Oh. Mommy mine's getting that, she said. Pong. Aba, one suit ah. Hi, Puma. Hi. Hi, Mom. Pung. Oh, okay. I'll see you then. Uy. Okay. Mali. What is this? Oh, melon juice. Did you say lemonade? Melon juice. Melon Hindi lang. lemonade. Oh. Why you drink lemonade? It's not good. Why not? Oh. Oh. Is it like creamy looking? Usang wala to. Sana sa'yo na naman yan. Puma. Oh, apat. Uy, laging Baka 13 na din yan, ano? Oo. 4, 8, 13. Oh, bilang piso. Where's Mama? Upstairs. Bola. Bola, bola. Oh, bola din. Ah, gusto mo. Tanim eh. I have 5 days left of Canada. Oh my gosh, when are you going to Canada? Why, Mom? Why? Yeah. What do you think? It's because we missed our family. It's because we would just want to visit and have fun. fresh. Wow. Uy. A lot of money, Maria. Pang. Ay, ay. You going to Canada? What are you gonna do in Canada? Visit family nga and have fun. You're gonna see the Niagara Falls. Is gonna eat with you. Maria. Tatlo. Just for Lord. Bola, uwi. Oy, sagasa. Wait lang. Puma. Oh, Ready? You have to try it. It's good. It's good. Ano yan? 7 ka. Paningit. Pumuro eh. Wala nga. Ay, sa Kaya bali, ano, nandun na po ni One Boy. Puro mo? Tama. Oo nga. Kaya nga, ngayon ko nakita. Buntis na si tita. Ikaw ulit, tita. Ah! Ay, ay, ay. Uli mo na. 7. Puma!
Just say mother. Kanina ka pa ha? Hindi mo kasi inano eh. Nasa yung ano. Wow. Okay, open. Oh, my, you cannot. No. So, Well, he's gonna be scared of you if you do that. He's not scared. ay, Mario. Ay, ay, ay. Hey, Mom. Oh, shoot. Sino mano? Ako. Pa ako. God. Pen. Mhm. Wala nang bumili. Wait lang. Swangsa. Tapon. Dapat katapon. Talaga. Ang galing ah. Daming panapon. Oh, 8 balls kayo dyan. Ang daming panapon. It's a tie. 6 balls. Yeah, Tuesday. Bakit doctor? Don't do that to me. I'm old. Siyempre. Oh my gosh, Mariana. Dad. Ay. Oh. Direct. ko. Huwag na daw. Hindi kailangan. Ciao. Nox naman. Tapon niya lang. Ikaw. Ah. Ako. Ay, ikaw ba? Kala ko siya. Ako. Siyempre, 2 balls. Ciao ba yan? Yung mga sa mama kasi ko. Oh. Ang dali. Siyempre, 2 balls. Biyak. Ay, Ay. bastos ka. Aray ko. Aray. So mama can sit there. Hmm? You move here so mama can sit there na. It is for her. Okay, yun eh. Nandito kayo. Pinakialaman. Tapos na ako. Ikaw naman para may sandalan. Init na. Abo, 7 per si tita. Ciao pong naman dyan. Diyos ko, Lord. Pero, baka abot sa'yo. Abot niya. Uma, why are you so polite? Uma. I'm so quiet.
ka naman ito. Uy. May spoon and fork na may ganun. Susay yan. Ay, Ocho. Sete. 7 balls. Okay ba? One more! One more! It's okay, babe. He has something in his mouth. Oh, he has something on his mouth. I don't know if I'm done now. Wash it with salt. Ah. Pinapaltan yung braso, ah. You wash your, you be doing your dishes. Uma, don't you dare. Oh my gosh, you wipe it there. You know, on the towel. Ito ba? Pumapabak ko na. Six bar. Nakapon na. God, oh my Ayan, hindi God. pinapaltan yung braso. Walang puro. Walang puro. Walang puro. Walang puro. You can't eat that. It's a plugger to Walang block the puro. charger, okay? So this is the outlet. This is the outlet you can charge your phone. Okay, so don't ever eat this. Okay? It's a blocker. It's a blocker. We don't understand. Oh my God. Walang puro. I know. Ay, Tita, bilhin lang may puro. yun na naman. Tita, bilhin lang may puro. Walang pulot. Hindi, Ay, mabot. hindi. Mabot. Namabot, namabot. Ay ko, ipuring ko. Ay, 6 balls. Ay, walang puro. Oh my God. Oh, fresh. Oh, tita. Fresh ba yun? Fresh naman talaga yan. Pero naman dyan, Pinag-usapan dyan sa gitna. Puro na kayo niyan. Ay, nako, Diyos ko, sana all. Kailan meron na. Achaw eh. Ay, doon pala. Morris eh. Kapong pachaw naman dyan. Oh my gosh. Concord, Calera, Sabi ko puro, 369 ako. Ano yan? 369. Ocho. Doon, no? Saka yun. Pagkasin. Bawasin mo muna tayo lang. Hindi ka na dito. Dito. Buntis na. Isa sila. Buntis na yung mag-ina. Tayo na. Oh, boss. Hindi po eh. Sabi ko, wait lang. Wala bang kuminta tayo sa Double. Double na. Gusto nyo yan eh. Mapipitong buwan na, hindi mo pa nilalagay? You forgot? Itong buwan? Okay na? Galing na pagdating na, nag-agad na. Because I want a new stand. Ha? I want a new sushi. So you want my phone to order? Yes. Wow. Sabi ko kasi may Amazon Prime ka. Because I want a TV Ilagay sushi. mo ha. Uwi ha. Dito ano? Sino man yun? Si Lolo din, no? Ay, go ba? Ano to gusto mo mga? Sandali. Ano to? Binibenta? Oh, yan yun. Ma, ano daw gusto mo sa Red Ribbon? Sabi ni Myron. Wala na. Walang bumalik. Wala na? Sino man ano?
Lola Belen, no? Si Mary. Oh, Marian, back na. Oo. Oh, back na ulit. Kala ko kasi siya. 4. Wala. Oh, may gusto ko yan. Puro pa na po to. Maybe mamon. Ginawa nga. Now we can distract. Bukas na. And this is Pebble. Good. Mga 1:30 yan. To 2. Uma, Okay na ba dyan? Yun naman yung sama. Yung sama na alim na mamon kasi bukod naman talaga yung Owi, may gusto ka? Kailan ba pupunta sa Myron? Sa This Monday? on Tuesday, yeah. Oo, okay. Sino na nanalo? Wala po. Wala pa nakakaano. Wala pa nakaka-hits. Wow. Silang dalawa. Buntis. Ang mag-mother. Mother. Ba't hindi to yung... Twisted Pebble. Ikaw. Hindi mo na ako. Uwi, ilagay mo ang pag ikaw nahuli pala ka. Kala ka sa buwan. Ciao po, Lola Blen. Wala na. Really, I know. Pati insurance. Ay, Sige. ano yan? Ay. Buti naman, nakatipid-tipid. Akin yun, tita. Bakit? What about Amazon Prime? Where? What about Amazon Prime? Can you give me a hug? I like your hair, Mario. Thanks, but I'm dancing with my penguin. We're doing ballet. Sinote. You and your mom have same hair. Ay. Pareho pa kayo ng buhok. Real. Ah. Kang. Kang lang, kang naman. Oh, Ay, double. Magkano yun? 4. 4. Uwi, kumain na na? Yeah. Mom and I, what are you doing? I'm gonna shower. What? Really, you're reading my text? Chismosa yan, girl. Bong. Banana yan. Mama, Come here, Maria. Pinapunta eh. I want a hug. hey. Gosh, I want a hug. Wala ako na. I don't want your Galit na penguin. galit. Diin na diin. My penguin is very awesome. Oh, like my baby? It's like the size of my baby right now. What? Inside my belly. Seriously? Kumpipit. Oh my God. I'm gonna tickle your butt, Puma. Tickling butt. Tinapon na eh. Ha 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 ha. Diyos ko, Lord. Hindi na din yan. Panapon ko. Biyak. Why are you so Nanay. white? Pakang ulit. Uy, ginoo ko. Pakang ulit. Pakang ulit. Pusang gala. Naman. Pakang ulit. Oh my gosh. Ay, mali. Pakang ulit. Kang. Teka. Yun.
Pakangkang lang. Pakangkang lang. Pakangkang. Ay. Pakangkong. Mapalit ang naraha ko. Diyos ko, Lord. Yan. What happened? Diyos ko, Lord. Ay. Oh, ganina pa to. Paningit. Ganda ng bala. Anong puro mo? 2.5. 10. Ayun. 10 lang. Magkano? 10. 10. Paningit eh. Buntis na. Bata. Magkabuntisan na. Lain mo muna, girl. Okay. May 10 lang. Ha? Hindi, meron na dito eh. Ayun mo lain. Kaya Wala eh. Ganda ng bala. puro ka. 2.5 for... Tita, ito. Sabal. 2.5 car. I have to go to the bathroom. Go. Open. Gandahan mo naman. Dahan mo nga. Sige na. Open na. Okay. 5. Open. Wait lang. Gusto ko lang bumalik. Ay, isa lang pala. Wala na mali. Ito, sandali. Oh, isa. Isa lang. Okay. Wala na. 3. Ano, patapon na. Ay, bumalik. Lola Belenla na. Wala na. Okay. Ah, Miss Deal. See? Ano? Hindi pa siya Ay, tapos. Di pa. Wala na. wala stick ah. Putik. Kong. Trigger mo. Ong. One ball. Wow naman. Susi. Ricard. Ciao. Mom, Yes? Mom, What? the tree is staring at me and it's black and then it's about to talk for us. Hmm? Yeah, for reals. Okay. For real. For reals, mom. For reals. Puro na ba kayo? Yeah. Sila lang. Sila lang. Wala. Ay, bis. Ano po puro namin pa na to? It's ata. I know. Damn pa na pa. Ano ba? Wala ba iba? Siya naman dyan. Daming pa na pa.
Pachaw naman, babong. Ito. Chang. Oh, picture. Wala. Discolored. Ako mo na yan. Wala pang puro, puro. Dami pang gagawin. Dami pang gagawin. Madaming trabaho. Ito din. Kalaan mo. Akalain mo na. Chow myself. I chow myself. Akalain mo yun. Sana Akalain all. mo yun. I chow myself. Mother, baka mapindot. So mag-ayos. Mga mapindot. Ay! Magbayad ka ng Dioros ngayon. Wag! Biyak na. Favorite. Oh my G. Sige na rin. Agay. Tinapon ka ta ng 2. Bunot 3. Nangyari dito. Pachawelan. Pulo. Fresh. Aray. Kang. Nine kay Pachi. Ha? 9. Ano yun? Oh. Ay ka. Saan ka bumunot? Di ba dapat Ito. dito? Okay. Ay! Bunot. Back to back. Pasamang kang. Nagpalit nga ako eh. Dapat ano ako eh. 6'9". 10. Okay. Ano 6'9 mo? Both. Ito? Hindi, nagpalit ako. Ay, naku, 6'9 ako. Car. Ay, girl. Oo. Hanggang na 9. Ito, Wala pang boring to. Ay, wala na.